Osoro, togontebi rende eki kwandangereria gocha? Omogambi, inche tari monto onarete gotura bina, ase amaene naikire inche narosire. Inki? Inche chinarosire pi nonya na okoremereria ringuru nchiyo naende ndare ndagenderere koremereria. Inki? Omokungu oyo kwandeterete, na abana baye, aba nkogera bare nku chingaki chiane chigare. Nakoreterete gose tu twakanete chiombe buna ekenyoro onyuome? Aria aro nonye mwatigete chiombe chiria chi chionigwe abanto baragere ekenyoro. Inki? Togoteba ntebie kwandangereria. Omokungu oyo ako akong'ita nyomba, Eh? omokungu oyo ebinto inche ngosibia, mpaka chianga chiaye chia nsoni inche akoa, Inki ekio? mosabuseri. Chiuniform ako akompangia eraini ako atagete ntenene buna yaani abana akorageria, alafu tindi koragera inche. Menyete nyomba mwane abaka nko nkoboa nonya gocha nyomba mwane. Tori koragera kore mono. Gose naki okonyora nkonya ko goetanana emechie ko goatia chingoko ndangerere, ng'eu kende ndie. Mwakagete nkonkonya more bono nari nabeire riochi riria mware kontebia. Oyo omanya gocha ase more, bwekore omuya pi, abwate omonwe omwansu, ebimaiso noroche buna akorete, bono arigereretie buna omonto otoregete, lakini nomorogi pi oyo. Inche narosire omogambi, Eh? narosire, oyo tari mokungu mwandeterete. Karaki rang'o. Ebinto ebi ase oragokwana, kende gose nkere kere obomaene. Kende nki omogambi kere obomaene Tagoitaba. nonya na ekemo. Tagwancha nonya na egento ekemo. Omogambi nonya ninche igo ndosete, Naki nonya ko orosete? nonya na mwandetete omochie oyo, nonya na echimengere, to, Eh? kende nkeri ande. Nonya omokungu oria ochiete, iga achiete obomaene. Kende nkeri ande omogambi. Bono. Lakini rende. Gento nkeiyo. Amanya ng'a nkogotebia inde ekeene, oyo tatageti nonye menyete ekerogo igoro, ntwara komanyana kemobere inche nere pi. Amaene. Nkai ogochia komanyera ng'a chimengere nchiyi. Obiti teiyo. Omogambi kende nkeiyo inche nagotebia nonya omokungu oria ochiete. Gose naye oangete. Kende nkeria ande omogambi. Karatiga. Naende egento nkere gwakwana igoro ya oboremo. Oboremo oboremo nigo tari ng'a nene lakini nere ochiete, aimogete ng'ora igo bobisi bobisi bakabwaterana gose enyamusi omwabo. Ki? Bakagenda bagachenchia erieta ria Obwo title deed. nobomaene gose? Etitle deed gose Omo- obegete erieta riago? Omogambi ebe title deed ero ninchenchetie. Mao. Esababu yagerete ngachenchia Gwantebia. neri, iga aimoka, nkaigwa naende ong'eire kobora boria abanto atagete koonia oboremo. Rende omogambi noo ndantagenda ande, Nkooni ngateba kwarenge tiga oboremo. nchenchi. Boremo tindataka koonia, ntake koonia bono orantange. Ngwataka koboonia, ancherana ase omogambi tiga gokana. Bono okarora ogochi gochenchia. Ancherana ase Ekero omogambi. omaete ekero omaete gochenchia oboremo goika otebie omogambi ki Eeh, otarantebia. eke tari polisi kesi Omogambi ngocha gogotebia narenge. Nobomaene, Oh, gose atakere abwatwe nobomaene echela na- otagete koonia oboremo. Tindataka koonia lakini ase bono Taiyo omogambi torakwanere ki- obomaene. tiga torakwanere ekina kia omonto gotaka Taiyo koima omogambi oboremo. obomaene. Tiga konka. Obomaene mboria ochenchetie erieta riane Nkorangeria okarigia abanto erieta baria riao. kwa kwachia koboria bagacha gontebia ng'a Nimbwane oko. na obwago, Eh. ngwachete na oboremo iga, Kira. alafu o- Kira. oomete omotwe pamo omonwe, Nindoche o- o- narorire narorire endumo boina, mosiori ntamanya. Narorire endumo boina. Omosiori noyo. Mosiori ntamanya. Osoro. Inche omogambi narosire, tong'a advice aro gaki, naende tong'otema kong'a advice buna okong'a advice konya naragotegereire engaki entambe, inche bono narosire, narosire buna oroche iga inche narosire, nonya na obongo bwane enkoro yane ime yaani narosire, yaya pi yaani, na Aye baba. ngokunde inche. Omogambi. Omochie igo ogotenenigwa nomokungu. Eise koba na nobomaene omomura agoteba Tari buna ise koba. omochandete, iga erabe bobe sana. Omogambi inche timochandeti. Tonchandeti. Nobomaene nere ogosibia ebinto. Tana gosibia asibie ebinto abana aba mbwate abanene omogambi bamaete gokora Ngokura bono egasi. omokungu oyo omanye gwancherana omanyete ore omonto ogwekora ekenyoro eke abanto bagwanchete, o kera omonto kera omonto akora komotetea. Tiga korera na basacha mbari korera. Tindi gose nise eng'encho mokora korora ng'a nere inche omobe nere ore buya. Naende abagogete iga iga ng'a ase eng'encho agocha bwekoria emechie iga iga. Omogambi abana aba mbwate inche abana bane mbabundisete egasi. Aria abana mbatie gosabusia ebinto bia okoria erachi gosibia Gose naye ndiagoti okobakania. ndiatindogete agocha gosibia ebinto. Mpaka chiuniform Oyo chiabo gose otindete inche gosibia. osibie chiuniform bamaete gosibia gosibia chiuniform, ndi ogatindogete ogocha kobasibia chiuniform. Nkore gasi ki ekero ogosibia chiuniform? Ondoche buna amang'ana nare omochie oyo. Kware komanya egento ngoetera, omonto oyo are kong'entwa nonya na okong'entwa. Inche narosire. Karatiga amang'ana y'okorosa, tiga torore naki amang'ana aya akoba. Ande arangerie abagaka bande, Hakuna haja. baikaranse ase, Hakuna haja inche ande narosire. arangerie, tiga ndarangerie Omogambi bamura tintageti bamino, inche inche nagokanire gaki tiga gaki amang'ana Eh, eh, amange tiga tiga aende oyagende aye. tiga aende arangerie, tomanye gocha konyaga konyagayana. Aye, onye ere igo, tindochi ase ninche ng'anche amang'ana ao. Ekero toratigere agwo, mpaka ndagamba na abagaka bande, tomanye gocha konyagayana. Nonya nomonyigwete, Nkoigwete tinyigwe omogambi. buna nabo okare gokora ebinto buna ebi. Osoro. Inche bono mogonkonya inwe bono mwa. Timbase koigwa. Ira Omogambi. ng'ora onye obomaene boragwe. Aye osoro, kaba omosacha omoronge. Sawa aye genderera komotetea, genderera aye komotetea, sawa. Ninyigwete ebinto gwakwanire aa. Bono alafu ontige ente, oo togonkonya rende, Tindagotiga. inki otari gonkonyera Tiga rende? ndagamba amang'ana aya na abagaka bande. Omanyete twatemire sana. Okogamba twagambire korwa gesacha gose na ebigambo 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 kwana ogonkonya. Wa, omomura oyo. Mabo nakondaga naende. Rero, bono gwatogeirie omogambi yaani nari okondora, bono gwatogeirie omogambi, bono kwamotogeria ogokonyire ki? Nkondora ore rero. Tiga kondigereria, kondigereria buna ekebusi, tiga kondigereria pi, we, ero nari okorora. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Okay, sawa sawa basi. As you How much do fade you want? away. 23k kuna nyumba yenye nimepata but pia ukinipea 33k haitakuwa vibaya. 23k. Ehe. Na mimi naishi nyumba ya 10k. So is that my problem? That does it look like kwani unakaa nyumba mimi sasa hiyo inanihusu nini? Mi nataka 33k ndio mzuri ukinipea ndio nilipe 23 na hiyo ingine at least yeah. Listen. Hapa hivi daraja unaweza pata nyumba ya even 700 shillings. Na iko safe, iko na maji kila kitu. 23 mimi. Ati twin. Sasa unataka kuniambia mimi niende niishi nyumba ya 700? Are you No. even serious? I- Look I've at not this said- guy. Sijasema uishi nyumba ya 700. Nimesema you can go as low as even 700. But imagine you're telling me about 23,000. Hiyo ni nyumba peke yake. Kuna food. Surely hizo pesa natoa wapi sasa hivi? Eh? Ati unatoa wapi? Siwende uibe. Ai. Siwende uibe huko. Ha? Bi- bi- Kwani mali unatoa pesa mimi na nisi ni I want the money. I want the damn money, young man. Sikiza. Nataka hiyo pesa. Let's be realistic. Hey. Anita, let's be real. Ka hii ni mistake tulifanya. It's Ati a big mistake. mistake. Yeah, it's- Mistake gani? Me, I was not ready for this. Eh? For Christ's sake, I Then was mbona not... ulienda na mimi in the first place? Why did you go ahead and Let's not start blame games here. Fanya hivi. Hmm? And I want you ukae human at least to understand. Right now relationship nimeingia I'm very serious about it. I don't want think, anything and it, it, it jeopardize my, my relationship. So do this. I'm ready to offer you 10,000. 10,000? Yeah, tafuta nyumba ya 10k. Wewe uko serious? I'm damn serious. Uko wallahi. serious? Yes. Uko serious right now? 10k inafanya nini? Eh? 10k inafanyia nini? Nanunulia maziwa ama nanu, nafanya nini? Eh? Maziwa ya mtoto? Anita, Ama una, unamaanisha nifanyie nini 10, I can as 10K? well, kama Is ni 10K kidogo, then- even money? kama kama 10k ni kidogo si ikae basi. Ati ikae basi. Yeah, work with what you have. Then I won't leave you alone with that wife. I will make sure you you suffer in that no, marriage. you can't. You can't. I do will that. make sure you know no peace, young man. Okay, tufanye hivi. Let me offer you 15 G's every month. Bora, you stay away from my life, please. 15k. Because nitatoa wapi? I Hapana. have the other family. Na Hapana, wewe. hapana. Sikia kwanza. 23k kwa sababu that environment yenye nataka kulelea mtoto wangu. First, iko na security. Iko Hey. na parking lounge yenye my best wanaweza kuja wa park gari Parking hapo. lounge. Yeah. So, so, na, so, so naenda kuchukulia hao ikaya mabeshte wenye wana park. Si ndio? Kwani Oh, no, I mean, okay. I mean, don't I have friends? Niko na friends, they come over to my place Wako na and then, magari. Of course. I mean, do I look cheap to you? I know you told your friend you're not. what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change.